uYesu wathi uyakuthanda inkosi uyakuthanda inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho iphela, ngenhliziyo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke, nangakho konke, nangengqondo yakho yonke. Lowo kuqala nomkhulu umthetho. Nawo wesibili ufana nawo, uyakumthanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngakho. Le mithetho yomibini xhomekeke kuwo wonke umthetho nabaprofeti. Masivume izono zethu, sizimisele ukugcina imithetho kaThixo, sihlale ekuthandeni naseqolweni lakhe nabamelwane bethu. It's all Lord 2:8. Ongamandla onke oxolela bonke abaguqukayo ngenyaniso makabe nenceba kuni, anixolela izono zenu, anikhulule kuzo, aniqinisa nomeleze kuko konke okulungileyo, anigcine ebomini obungunaphakade ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Masithandaze. Bawo ongunaphakade, unyana wakho ngumsindisi wethu uYesu Kristu, wayizalisekisa intando yakho ngokuthabatha isimo sethu ekunikela ubomi bakhe ngenxa yethu. Sincede silandele lo mzekelo wokuzithoba kwakhe ngokuhamba kwindlela yomnqamlezo ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Isifundo sokuqala sisifumana kwincwadi kaIsaya, isahluko samashumi 4
yesithoba ukuqalela kwisahlukwana sokuqala uyokuma kwisahluko sesixhenxe. Phulaphulani kum ziqithi, bazani indlebe zizwe zikude. UYehova undibizile kwasesizalweni, ulikhankanye kwasembilimini sikama igama lam. Wawenza umlomo wam wanjengekrele elibukhali, wandizimeza esixhantini sesandla sakhe, wandenza utolo olubaziweyo, wandisithelisa emphongolweni. Wathi kum, umkhonzi wam wena Sirayeli, endiyakuhomba ngaye. Ndathi mna, ndifumene ndazixhamla, ndawaphelisa amandla am ngochuku nangento engento. Noko ibango lam likuYehova, nomvuzo wam unoThixo wam. Kaloku ke uThixo uYehova, owandibumba kwasesizalweni ukuba ndibe ngumkhonzi wakhe. Ngoku kuyisela uya kubi kuye uSirayeli, ahlanganiselwe kuye. Uthi ke kuyinto elula ukuba ube ngumkhonzi kum, ukumisa izizwe zakaYakobi, ubuyise abalondolozwa bakaSirayeli. Kananjalo ndiyakukwenza isikhanyiso sendlala, ukuba ube lusindiso lwam, ude uze esiphelweni sehlabathi. Utsho uYehova, umkhululi kaIsrayeli, oyingcwele wakhe, umphefumli odelekileyo. Ungamasikizi ezintlangeni, ungumkhonzi wezilawuli, ukuthi ookumkani baya kubona, basuke beme, nabathetheleli babone, baqukude ngenxa kaYehova onyanisekileyo, oyingcwele kaIsrayeli, kangokuba ekunyule. Liveni ilizwi lenkosi. Nkosi, ndithembele kuwe, mandingaze ndidaniswe, kodwa ndisize undihlangule ngobulungisa bakho, ndithobele indlebe yakho.
31. Isihloko sithi amandla omnqamlezo. Kuba ilizwi lomnqamlezo libubudenge okunene kwabatshabalalayo. Kodwa ke kwabasindiswayo thina aba lingamandla kaThixo. Kuba kubhaliwe kwathiwa, ndiyakubutshabalalisa ubulumko bezilumko, ingqondo yeengqondi ndiyitshitshise. Siphi na ke isilumko, uphi na ke umbhali, uphi na ke umphiki weli phakade, Thixo akabenzanga baba bubudenge na ubulumko beli hlabathi? Ekubeni ke kuthe ebulumkweni bukaThixo, ihlabathi alamazi uThixo ngobulumko balo, kwakholeka kuThixo ukusindisa abo bakholwayo, ngabo ubudenge bokuvakalisa iindaba ezilungileyo. Ekubeni ke amayuda ecela umqondiso, amaGrike efuna ubulumko, thina okwethu sivakalisa uKristu ebethelelwe emnqamlezweni. Isikhubekiso ke eso kubayuda, ubudenge kumaGrike. Ke kwabo babiziweyo, amayuda kwanamaGrike, sivakalisa uKristu ongamandla kaThixo nobulumko bukaThixo. Ngokuba into kaThixo ebubudenge ilumkile kunabantu, nento kaThixo engenamandla yomelele kunabantu. Kuba luboneni ubizo lwenu bazalwana, ukuba azizininzi izilumko ngokwenyama, ababaninzi abanamandla, akamaninzi amanene. uThixo usuke wanyula izinto ezibubudenge zehlabathi ukuze azidanise izilumko, nezinto ezingenamandla zehlabathi usuke uThixo wazinyula ukuze azidanise izinto ezomeleleyo, nezinto zehlabathi ezingenabuntu nezingento yanto wazinyula uThixo, nezingathi azikho ukuze aziphuthise izinto ezikhoyo, ukuze kungaqhayisi namnye umntu emehlweni akhe. Ke niphuma kuye nina bakuKristu Yesu, owathi ngenxa yethu waba bubulumko obuvela kuThixo, nobulungisa kwanokungcwalisa nentlawulelo, ukuze njengoko kubhaliweyo, oqhayisayo aqhayise ngenkosi. Liveni ilizwi lenkosi. Wena msindisi wehlabathi, yiza kuthi ngenceba yakho. Sikhangele kuwe ukuba usisize, usithethe ngomnqamlezo wakho nokuncama kwakho, ubomi wabakhulula abantu bakho. Sikhangele kuwe ukuba usisize, usithethe wabasindisa abafundi bakho, seleza kutshaba
saqalela kwisahlukwana samashumi amabini. Kwakukhona amaGrike phakathi kwabo bantu babeye bekunqula eYerusalem ngexesha lomsitho wePasika. Ke wona aya kuFilipu, lowo wayesebetesayida eGalili, acela esithi, Nkosi, sifuna ukubona uYesu. uFilipu waya kuxelela uAndreya, baza bahamba bobabini baya kuxelela uYesu. Wabaphendula uYesu wathi, lifikile ngoku ixesha lokuba ubungangamsha bakhe unyana woluntu bubonakale. Inene ukuba ukhozo lwengqolowa luthanga lufakwe emhlabeni lufe, lohlala lungabi nto, kodwa ukuba luthe lwafa luvelisa isiqhamo ngakumbi. Lowo ubukokosayo ubomi bakhe olahlekelwa bubo, kanti lowo ubuncamayo kweli hlabathi wohlala enabo kude kube kwelizayo. Lowo usisicaka sam makandilandele, abe kunye namabhondikhoyo. Osisicaka sam ke uyakunikwa imbeko ngubawo. Inhliziyo yam ikhathazekile ngoku, ndingathini kodwa kuthi mandithi, Bawo, ndisindise, ulidlulise kum eli xesha. Hayi, mandingatsho, kuba kwakungenxa yokuba ndifikelele kweli xesha. Ke ngoko ndithi, Bawo, zibonakalise into oyiyo wena. Kwavakala ilizwi liphuma ezulwini lisithi, ndizibonakalisile, ndibe ndisaya kuphinda ndizibonakalise. Isihlwele sabantu ababemi apho sathi liyaduduma, abanye besithi isithunywa sezulu sithethe naye. Kodwa uYesu wathi kubo, eli lizwi alivakalanga ngenxa yam, koko livakale ngenxa yenu. Lithwasile ngokuyixesha lokugwetywa kweli hlabathi, umphathi wehlabathi uza kukhixwa ngoku. Mna ke ndakuba ndithe ndaphakanyiswa ndemka emhlabeni, ndiyakubatsalela kumbonke. Esitsho nje wayebaqondisa ngendlela aza kufa ngayo. Isihlwele ke saphendula sathi,
Izibhalo zithi uKristu uyakuhlala nathi kude kube nini. Ungathini ke wena ukuthi unyana woluntu umelwe kukuphakanyiswa emke? Kakade ubani yena lo nyana woluntu? Waza uYesu wathi kubo, aliselide ixesha ninalo ukhanyiso. Ke ngoko hambani ekukhanyeni, nisenalo nje ukhanyiso, hleze ubumnyama buniqubule, kuba lowo uhamba ebumnyameni akayiqondi indlela ahamba ngayo. Hlalani nithembele kulo ukhanyiso ngoku nisenalo, ukuze nibe ngabantu bokukhanya, akuba etshilo uYesu wazimela wemka. Yivangeli kaKristu le. Isaya
esithi phulaphulani kumzi gqithi bazani indlebe ezizwe zikude uyehova undibize wasesizalweni ulikhankanye wasezibinini zikaMagdalene. Sibiziwe bazalwane, sibiziwe apha elizweni lwethu. uThixo unenjongo ngathi njengoba eye wasikhupha esizalweni sikama, uba yena nguye owaziyo iingcinga zethu, nguye owaziyo ukuba sakuba yintoni na apha emhlabeni. Kungoko ke ekwaziyo ukuba asikhuphe ezibilini zikama sizokwazi ukwenza umsebenzi wakhe. Singekawugqibi umsebenzi wakhe, uThixo usasijongile baloku unenjongo ngamntu ngamnye apha bazalwane, unenjongo ngokudala umntu ngamnye. Ufuna umntu ngamnye zifezekiseke injongo zakhe ngathi. Uninzi okulehlalayo. Kaloku uthi uYehova owandibumba ngasesizalweni ukuba ndibe ngumkhonzi kuye wokubuyisela uYakobo kuye uSirayeli. Ithi phala vesi yezantsi phaa, ndiyakukwenza isikhanyiso sentlanga ukuba ube lusindiso lwam ude uze eziphelweni zehlabathi. Ndiyakukwenza isikhanyiso. Sizikhanyiselo zikaYesu apha elizweni, ehlabathini, silukhanyiselo lwehlabathi. Loo nto siyinikiwe nguYesu, wasixelela uba silukhanyiselo apha ehlabathini. Nkosi yam, ikhona la indumiso ibifundwa apha, ibicula. Indumiso kaNyameni 71, indumiso 71. Ndijonge apha ke mna eBhayibhileni ethi ndizimela ngawe Yehova, mandingaze ndidane naphakade. Yiba liliwa elilikhaya kum, ndize kulo ngamaxesha onke. uYesu bazalwane uliliwa lethu, sizimela ngaye. Zinintsi izinto ezilahlela ilungisa, kodwa Nkosi basizimela ngawe, sinelo themba eliqinileyo ube angiwo umphefumlo. Kungoko sithi ke bazalwane namhlanje, uThixo masimthathe abe liliwa lethu kwizinto ezizihlelayo apha emhlabeni, ukwenzela into yoba sibe nako ukuzimela ngayo kude kuzigqithe inqwaleko ezi. Musa ukundilahla Nkosi ngexesha lokuxinga. Manilondoloza, cela ukuba asilondoloze, asigcine, asiqinise, asomeleze. Athi ndinjengesimanga kwabaninzi. Kuba kaloku utheni? Unezinto azenzileyo esizaziyo thina. Kungoko ngeabantu bayamangala bangumntu mninalo wenza into ezila unjengesimanga. Itsho into yethu. Yabuya yathi isifundo sesibini waseKorinte, isihloko sithi amandla omnqamlezo. Amandla afumaneka emnqamlezweni, ayafumaneka
afumaneka amandla enqam yezulu. Zani nina nonke nisindwayo imithwalo. Yesu uzawusinika ukuphumla. Sijongile ekubethelweni kwakhe uzawuxoxa amatyala ngesi. Uzawuxoxa amatyala nawe ngoba yena kanayo. Kungoko ke bazalwane sisithi amandla asengqondweni. Ukubethelelwa kwakhe sizawufumana amandla. Kuthi zonke izinto ebezinzima kuthi nezinto ebezingakwazi ukwenzeka zenzeke ngenxa yegama lakhe nokubethelelwa kwakhe. Amagrike afuna ukumbona uYesu ilizwi elivela phezulu. Amagrike afuna ukubona uYesu. Yayingawo ngoko sithi abalangazelele ukubona uYesu. Singambona nathi uYesu. Sithi ezintweni zonke azenzileyo sibonakale nathi sifumana umnqamlezo. Kuba kaloku kuthiwa ezintweni zonke masibulele. Uzenzile yena izinto uYesu. Sithi ke ngoku ekuzini kwakhe apha ke ngoku waphendula kubo esithi lifikile ilixa lokuba unyana womntu azukiswe. Uyazukiswa umuntu ngezenzo zakhe. Siyamzukisa ke ngoku uYesu ngemisebenzi yakhe ayenzileyo. Siyazi ukuziphilisile imfana neziqhwala zahamba needimoni zakhutshwa kooMaria kwaya le zonke izinto wazenza. Kungoko ke funeka simzukisile. Kukho indawo endiyithandileyo ethetha indawo nina kodwa wena ndiqonde ethetha kodwa funeka liqale life before linike isiqhamo esilungileyo. Nathi ke bazalwane bam kuyafuneka sife ngokwasenkosini. Sife, masivume ukufa noYesu xa efayo bethelwe emnqamlezweni. Ukwenzela into yoba xa evuka sibe nathi sizisa iziqhamo ezincamisa. Uthi liselifutshane ixesha lokuba ukhanyiso lube nathi. Liselifutshane ixesha lokuba ukhanyiso lube nathi. Kama sihambeni ke ngoko. Hambani nisenalo nje ukhanyiso ukuze ubumnyama bunganiquli. Masihambeni ekukhanyeni ukwenzela into yokuba sizobona izinto ezenziwa nguThixo apha endleleni. Ungahambi ngobumnyama ezindaweni zobumnyama ngoba kaloku awuzobona izinto Thixo azenzayo. Yiyo loo nto ndisithi masikhuphe unyathelo sihambeni ngondiliseko apha ekukhanyeni. Kuba kaloku unintsi okuzuzekayo ekukhanyeni. Kwenzela uba singabi nakuwa. Kuba kaloku xa uhambe emnyameni uyabhadaza.
uzifumana ukuwa xa usekukhanyeni yonke into icacile iyabonakala. MaKrestu andinako kumbi, ndithi MaKrestu masambeni MaKrestu njengasemfazweni. Simikrusi kaKrestu isikhokhele. uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Imithandazo yethu sawufumana umthandazo A. Thixo ngamandla onke, Baba wethu osezulwini, owathembisa ngonyana wakho uYesu Kristu ukusiva xa sithandaza ngegama lakhe. Siyayithandazela ikereke yakho ekulo lonke eli hlabathi, ngokukodwa le dayosisi noVicar-General wethu kunye no-Archbishop wethu. Yiphe ikereke yakho amandla okuvakalisa iindaba ezilungileyo zikaKrestu. Wenze ukuba thina nawo onke amaKrestu simanye ngayo inyaniso, sihlale kunye eluthandweni lwakho, size silubonakalise uzuko lwakho ehlabathini, Nkosi, ngenxiba yakho. Siyakubulela, Bawo, ngeemveliso zehlabathi nangobuhle balo. Benze bonke abayihloneleyo indalo yakho, ubenze amagosa afanelekileyo ezipho zakho, Nkosi, ngenxiba yakho. Sithandazela iintlanga zehlabathi, ngakumbi eli lizwe neenkokheli zalo. Banike ubulumke bonke basemagunyeni. Sikhokele esi sizwe nazo zonke ezizwe kwindlela zobulungisa noxolo, ukuze bonke abahloneleyo bazamele okulungileyo, Nkosi, ngenxiba yakho. Sithandazela iintsapho zethu nezihlobo nabanamalungelo awodwa, kuthi baphe ubabalo bonke abantlalo isondelene yethu, ukuze sikhonze uKrestu ngokukhonza bona, sithandane njengokuba yena esithanda, Nkosi, ngenxiba yakho. Sithandazela abasezinkathazweni, ezinsizini, abasweleyo, abagulayo, nabakwempina enye intwalelo. Benze bakhaliphe, baphiliswe bonke abenentlungu, babe nethemba eliqinileyo eluthandweni lwakho, Nkosi, ngenxiba yakho. Sikhumbula ngombulelo izicaka zakho ezisandulelayo, ngokwezithembiso zakho siphe kunye nabo isabelo ebukumkanini bakho obungunaphakade, Nkosi, ngenxiba yakho. Siyakubonga sikuncoma ngabangcwele bakho bonke, ngentombi esikelelweyo uMariya, unina weNkosi yethu, ngamanyange nabaprofeti nangabaprofeti abafeli. Saye siziyaleza kunye nabo bonke abantu abangamaKrestu eluthandweni lwakho olungapheliyo, Nkosi, ngenxiba yakho.